Coba start. Udah lah, kau pakai boxer ya. Dari record dah. Nah, dah. Suara jelas kah? Kau macam nih. Macam nih. Suara mix. Alright. Ini tengok. Begini nih. Kenapa? Mana? Lah, mana duduk dia? Nampak? Oh, duduk mana? Jam. Dia duduk. Pasal tak nampak muka kau. Jangan tak nampak muka kau. Bila pakai celana panjang buat. Hai babi, kamu bising keluar. Ya, malas aku lihat apa. Hobi bukan lebih. Hai kacau kamu nih. Oke. Siapa di sini yang first time? Oke, fokus. Siapa di sini yang first time? Saya. Mas Kartel Max. Setelah ke Mas. Kalau macam ini jelas kah suara? Jelas juga. Jelas lagi gitu. Merdu suara Mas jelas. Common lah, ini Max ya. So, private. Oke. Bawa sedikit kamera, screen besar sangat nih. Oke. Jom kita mulai. Mau fokus ya. Kalau sebagai simpel sangat takut yang newbie tidak paham pula. Oke. Wait. Alright, hari ini kita belajar tentang SNR. Support and resistance. Okay. What is support and what is resistance? Support nih adalah kita bagi analogi paling simpel. Macam biasa, support nih macam lantai, resistannya macam dinding. Nah, kalau nak terms yang betul, support nih adalah lowest price ataupun price sebelum nih yang menghalang price itu untuk pergi bawah lagi. Sama juga dengan resisten. Nah, resisten pun sama juga. Pakai simple. Oke. Sampai ceiling. Itulah tuh hujan tuh. SYLING. Hantam lah. Betul lah tuh. Bukan dinding lain. Bumbung lah senang. Bumbung. Alright. Oke. Mana pergi? Apa tadi? Oke. So bila price jalan, setelah ada price ini pop region 6. So rejection yang kecil ini kita boleh ambil sebagai SNR. Jabe.
Full screen. Tak nampak kan? Macam burung full screen. Oke. Full screen. Udah oke, udah oke. Oke, sudah. Kasih bold sedikit. Apa nih? Apa lantak ah. Alright. Kita pergi chat terus ah, senang. So orang kena ingat SNR nih senang ya. Kalau di bawah dia support, kalau dia di atas dia resistant. Dia resist price untuk pergi lagi jauh. Ataupun kalau dia pecah, dia boleh dijadikan tempat untuk re-entry. Alright, kita pergi gold punya chat nih tak oke, di sini bawah nih. Tak berapa jam kalau nak belajar. Right. So ini adalah resistance. Bawah ini adalah support. Oke, jelas kan macam nih. Oke lah. Saya malu lah dengan kamera. Right. Oke, kita fokus dulu lah. Oke, bawah ini adalah support, atas ini adalah resistance. So, makin bawah ini, makin atas nih. Nah, ini adalah yang paling simple. Oke, structure market sama dulu. Sekarang ini kita belajar mengenali SNR. Janganlah masuk trendline dulu. Alright. Oke, contoh candle macam ni ya. Macam ni. Oke, candle macam ni. And then ada wick ataupun shadow. So yang kita marking adalah atas nih. Atas nih dengan bawah nih. Nah, ini adalah zone resistance. Bawah ini adalah zone prefer marking body atau shadow ah. Nah, baca sinar merah ke hijau dulu. Tak kisah, tak kisah. Oke. Saya tak guna line chart. Seriously. Saya tak guna line chart. Saya just guna ini ya. Tengok candle ya. Cara marking nih sepatutnya las. Ya, Alright. Tuh, kamu tanya banyak soalan, las-las ya bingung sudah. Oke, kita start dari awal lah. Jangan tanya dulu, nanti baru tanya. Nanti baru tanya. Marking tuh nanti, sabar kamu. So, kita ada 2.
Nah, ini yang kena ingat. Nah, kita bagi simpelnya lah. Atas ini resisten R, bawah ini support. Nah, oke. So ini market structure ini adalah sideways. Nah, sideways. Satu lagi, nah, cara play sabar dulu. Itu nanti. Dia ada 3 jenis. Satu sideways. Oke. Kita buat lagi satu. Nah. Sideways, and then lepas itu dia break. Oke, ini adalah dari sideways pergi downtrend. So yang dekat sini sepatnya support, tapi oleh sebab dia kena break, dia jadi support become resistant. Ataupun SBR. Nah, ini singkatan dia. Oke. Ini singkatannya. Satu lagi, ini dia pecah bawaan. Satu lagi, dia pecah atas. Oke, dia pecah atas, one side ini. Nah. So yang atas nih sepatutnya resisten. Tapi sebab dia kena break, dia jadi resisten become support. Ataupun RBS. Nah ini yang baru nak belajar lah. So dia ada 3 keadaan market dekat sini. Satu sideways. So yang ini from sideways to downtrend. From yang ketiga ini from sideways to uptrend. Nah. So kita ada 1, 2, 3. Apa 4 pula? Oke, 3. 3 jenis. Chill dulu. Ini benda basic nih memang boring nih. Tapi yang boring inilah yang penting. Besar sedikit max fontnya. Oh, udah besar ini. Tempat orang kecil lah. Apa jadi macam nih? Alright. Buka background sound. Background sound. Saya tidak pandai lah. Oke, dah tulis dalam nota lah. Kita slow-slow. Jangan laju-laju. Oke.
So, macam mana kita mau identify dekat? Oke, saya delete. Market. Macam mana kita nak identify dekat market? Oke. Ini sideways. Pop break retest 6. Pening tengok chat. Oke, boleh tak? Oke, macam saya cakap tadi, kalau SNR nih, oke, kalau nak marking support dengan resistance, oke, satu candle nih macam nih. Kita marking dekat atas nih. Nah, sideways tak penting. Yang penting adalah SBR dengan RBS. Nah, catat tuh. Sideways tak penting. Nak ngajar guna ni. Lagi senang kena jonting. Tak, oke aja nih. Oke ya bang. Oke. Ada iklan jap tadi. So, marking sini. Oke. Sideways. Ini example lah. Sideways. Pop pecah. So, resistance ini jadi RBS. Time frame sabar. Tak kisah, time frame tak kisah. M1 pun boleh. Nah. Macam saya cakap tadi, makin nggak candle loh. Paling top tuh. Nah, sini. Ambil yang paling jelas. Nah. So, dia break, retest, pecah. Ini example. Mana tuh? Nah, ini sini. Retest nih apa max? Retest untuk entry lah. Ya, ini example pertama lah. Time frame, ada yang tanya time frame. Tak kisah pun mana-mana time frame. Oke. Oke, ini sideways. So, yang besar nih, yang nih, dia break. Yang ini break. Pop pecah. So, ini ke atas. So, ini kan jadi SBR. Ambil atas. Jenam. Oke tak? SBR, RBS oke tak? Ini yang saya mau tanya yang newbie nih. Jelas cuma bab marking sideways itu oke. Kalau sideways kan sebenarnya kalau sideways tak perlu entry pun.
sideways. Oke. Paling bagus tunggu dia breakout antara resistance ataupun support nih. Tunggu dia breakout, dia 6 cak. Nah, so jadi RBS. Satu lagi jadi SBR. Nah, tanya dulu. Paling jelas. Macam mana nak pahamkan cara marking tuh? Saya mau padam nih. Oke. Dia tak kisah mana-mana time frame. Oh, jangan conteng. Gaya bandi conteng-conteng. So untuk entry SNR nih, sabarlah, ini baru sama ajar nih. Untuk entry SNR nih, oke, contoh sideways. Terus itu dia pecah. Yang naik 6 nih, ini adalah retest. Yang ini adalah breakout. Bagi besar sekitar. Oke, breakout. Yang ini, sebelah ini adalah retrace. Nah, retrace. Saya bawa warna dulu. Oke. Oke, yang ini. Sinilah entry kita. Macam mana atau confirm breakout? Macam ni ya. Ini dapat satu zone. So yang candle breakout itu yang nih. Ini candle breakout. Nah. Candle breakout. Tunggu ambil balik. Tinggal yang first time ini. Okay. Breakout. Dia pajak ambil nih. 6. Kalau dia breakout shadow tak, dia bukan strong breakout. Kita pergi P lain lah. Oke, coba satu marking dulu. Jam ini baru jelas. Karena bagi orang contoh dulu. Oke, sideways, break. Oke, ini sideways. Ini break. Ini ya break. So dia pajak, retrace.
Lepas itu sini entry. Oke. So ini adalah sideways pergi downtrend. And then continuation nih bawa nih. Japan apa tuh bentuk sideways? Ini dekat Ejuan. Kalau pergi dekat lower time frame, nah ini dia tak semestinya 100% kena macam nih. Kalau macam nih ya, semua orang jadi kaya lah. Yang newbie, yang pandai sudah tuh diam-diam. Yang baru belajar nih, apa yang kamu tidak paham tentang SNR nih? Cara marking nggak apakah? Tengok cara tengok. Hello. Oke. Senang dia nak identify. Cara nak identify, nih, candle dia akan jadi kecil dan dia akan kumpul dekat satu area. Nah, ini sideways. So yang pacak nih, candle sebatang-sebatang nih, ini adalah momentum ataupun breakout. Dia breakout kepada kawasan sideways. Paham? Lepas itu menandakan entry zone. Oke. Orang tengok dekat highest ya. Dalam zone sideways ini. Ini kan. Atas nih. So atas nih. Lagi sejam ini dulu. Orang tengok dulu. Ambil sini ya. Boleh jangan dapat nih. Pakai earphone. So yang kita nak tengok nih bukan yang lepas tau guys. Yang kita nak tengok nih sebenarnya adalah yang terdekat. Nah, look to the left. Bukan area nih. So ini satu candle besar. Ini retrace. So dekat sini. Entry. Ambil shadow paling panjang. Tak, orang kena tengok yang terdekat. Yang terdekat sini ya.
Namakin resistance. Oke, SNR ini orang perlu 2 poin saja. Nah, 3 poin lagi senang lah. Tapi 2 poin udah cukup lah. So kalau yang kita nak tengok dalam candle nih adalah rejection. Candle. 2 poin pun udah cukup. Macam ni kan. Oke, the first one ini dia reject. Ini reject kat sini. So makin ngah. Ini sebagai tempat entry kita. And then second one dia reject. Macam mana kita nak tahu buy atau sell? Oke, kalau dia pecah atas sideways. Kalau dia pecah atas kita nak cari buy. Kalau dia pecah bawah kita nak cari sell. Oke tak? Nak makin resisten atau siapa tuh hanya perlu lihat 1 poin. 1 poin ini lepas korang paham. Oke. Yang 2 poin nih. Yap. SNR perlu 2 poin saja. Nah, kalau lebih lagi bagus. SNR still valid even the Geox shadow. Yup, still valid. Tapi kalau orang lah selamat, tunggu dia breakout dulu. Kalau shadow tak. Oke. Kalau itu tak dikira sebagai breakout. Wick itu apa? Sebenarnya shadow ini tak ada dalam apa istilah forex. Sebenarnya terms yang digunakan adalah wick. Wick nih yang nih jarum-jarum nih. Jarum nih. Macam mana kita nak tahu SNR itu strong ke tak? Ini sabarlah, ini next class lah. Sekarang nih saya mau tanya yang baru belajar dulu, and then kalau lo paham, baru kita boleh proceed. That's why ada gap antara kelas. Kita belajar SNR bukan hari ini ya. Maybe besok kalau ada free time kita belajar lagi, ulang lagi. Oke. Kalau yang nih yang baru belajar nih. Yang atas itu sideways juga. Atas mana? Yang ini? Nah, ini pun sideways juga. Tapi ini nanti ya. Kita belajar gambar besar dulu, and then di sini baru kita pecahkan. Dia kira week, kira 1 poin ke max. Tak, 2.
Apa nih maksudnya nih? Dia kira satu. Coba kau ubah soalan kan nih. Kindle keluar tuh kira sinar juga. Mana nih? Oke. Kalau breakout dia kena close solid macam nih. Dia bukan jadi macam nih. Sebab ini adalah reversal signal. Dia kena keluar macam nih. Kalau dia close macam nih, ini boleh dikira sebagai rejection. Dia kena sebatang, solid sebatang macam nih. Nah, yang nih. This one. Kalau nih, ini adalah signal untuk reversal sell. Sepuluh week. Yang nih 1, 2. Kok kira bro? Dia tak kisah pun. Yang penting kawasan tuh dari reject. Mereka tuh karena break SNR line atau zone max. Lagi bagus dia break zone. Itu yang strong lah. Dia kena break high ini nih. Nih. Ini. Oke, bayangkan ini tak ada. Ini tidak. Kita fokus dekat sini ya. Oke. Kita fokus sini ya. Nah, area ini ya. Sabar ya. So, untuk dia pergi lagi jauh, dia kena break. Nih. High sebelum. Nah. Kita panggil high-nya lah. So, bawah ini adalah low. Kita fokus ini ya. Ini ya. Tak perlu ambil yang belah belakang nih. Kita fokus nih ya. Oke. Untuk dia pergi bawah, dia kena tembus low nih. Nah. So, memandangkan di sini, candle dia pecah high ini dan membentuk satu high yang baru. Oke. Jangan entry buy terus. Oke. Kita kena tunggu ini low risk punya entry ya. Kita kena tunggu price pergi balik tes dekat ini jadi low high. Nah, ataupun RBS. Nah. So ini sideways. Junam ambil order pajak balik. Break itu apa? Dia pecah. Dia pecah resisten nih. Boleh 2 poin dan 3 poin. POD RBS SL TP. Oke. Dia bukan sini. Kalau ikut confirmation kita kena pergi dekat low time frame nih. Kita cari breakout dekat low time frame. Nah, ini nanti ya kita belajar. Sekarang ini kita bagi peluang yang betul-betul zero pasal forex. Udah paham benda basic ini baru base. Kita nak belajar tentang multi time frame.
2 poin dengan 3 poin. Nah, kan macam nih. Benar tadi itu. Oke. So ini dikira 3 poin. Nah, nih. 1, 2, 3. Cicok tuh tak paham lagi. Yang perkataan Cicok tak paham. Yang pasal breakout kan nih, Stephen. Pasal breakout kan nih. Macam mana kira poin? Oke, poin tuh dia bukan yang nih, yang weak nih. Kita kira, oke. Perjalanan besar ini. Nih. Yang touch tuh. Poin ketiga possibility. Tak. Jangan pernah predik kalau dia udah kena 3 kali dia break. Nah, ini kesalahan orang. Kita kena tunggu dia betul-betul break. Sebab kalau kita tengok berapa kali dia reject ya. Jangan pernah ini yang nggak ada knowledge. Jangan pernah menganggap dia kena 3 kali dia akan break. Tinggal berapa kali dia reject nih. Berapa tahun nih. First marking sideways. Yang Max mention Cicok loh. Tak paham. Ya, apa tadi? Saya tahu sudah. Oke. Untuk sideways dan untuk breakout. Ini pasal breakout nih kan Stephen. Kena filter solar Uncle S tuh Max kadang lari tajuk. Filter. Oke, ini sideways. Kalau dia nak break betul-betul, dia tak boleh sekadar apa nih? Bagi contoh lah senang. Nanti pening pula lukis-lukis pasal tengok chat. Lain jadi. Dia macam nih. Oke, inilah contohnya. Kita boleh cucuk. Ini ya. Sini ya, Rian. Oke. Nih jarum nih. Ini tak di-consider sebagai breakout. Oke, ini tak consider sebagai breakout. Nah, Steven paham. Ini ya, cucuk pop. Dia kena, tapi dia reject balik. Dia tak close, solid candle atas zone resistance nih. Oke, yang mana Steven nih? Tapi sabarlah burung.
Kalau LTF secara max. Oke. Kalau kita tengok dekat low time frame. 15 nah. Sama juga, same point. Dia break, dia break. Jangan entry instant. Orang kena tunggu dari retest dulu. Dari retest sini. And then dekat sini, dia kena buat breakout lagi dekat M5 ke M1 baru boleh entry buy. Kadang confused. Kadang dah breakout whole body. Whole body ya. Misalnya, coba mau lock nih ya. Kalau rig panjang tuh cuma hacking. Oke, kalau rig panjang nih, senangnya makin dari tepi nih. So forex nih. Itulah that's why kita tengok dari monthly, weekly, daily, edge 4, edge 1. Kita kena marking zone dulu, pas itu baru filter. Banyak kan contoh di chat, konsep udah paham, cara antar ke sana tuh yang confuse. Oke. Jangan analog susah na cari. Mana benda tuh? Oh nih. Call control. Marking zone dulu, baru filter. Oh ini newbie apa nih bro? Itu nanti ya, itu bab lain. Sekarang kita mau cara making SNR ya. Ini soalan nih MTF sudah nih bro, multi time frame. Oke, nah contoh SNR lagi, boleh? Alright. Oke. So, ini sideway. Kita marking dekat paling atas. So, ini breakout. Ini retest, dekat sini entry. Ajak. RBS. So, yang ini adalah breakout. Yang ini pula adalah retest. Dekat sini entry.
So TP atas nih. Nih, ini. Sekarang nih saya nak fokus dekat newbie. Yang baru belajar tuh. Oke, scalping, intraday, swing itu dalam bab multi time frame. Oke. Sekarang nih kita bagi jalan dulu yang belum paham nih. Bagi chance lah dulu. Candle week to entry layangan yang cocok. Tadi itu retest. Mana ini Kang? Ya, banyak sangat nih. Candle yang masih breakout tuh satu candle penuh di luar SL. Yap, betul. Nah, yang cocok tuh ini. Ini dekat sini entry kita. Sebab saya bisa minta banyak contoh. Oke, saya bagi contoh, tapi lepas nih orang kena buat sendiri. Orang kena yang newbie ini, orang kena buat. Cantik nih. Orang kena buat 20 SBR, 20 RBS. Yang udah paham tuh kalau udah lepak tepi ya. Clinton Wu. Ini kau punya soalan nih bab multi time frame sudah nih. Sama dulu burung. Ini kita bagi peluang dulu yang baru belajar. 20 SBR, orang PM dekat admin. Orang DM personal message dekat admin. Dapat banyak SS. So nanti saya akan create satu lagi channel collection homework. Kalau yang betul tuh orang boleh tengok sana. Saya akan buat dalam 10 contoh 5 SBR, 5 RBS. So orang boleh tengok and then orang try lukis. So kalau makin salah susah. Kalau time frame tuh tak kisah. Orang lah ambil M1 kah, M5 kah, M15 tak kisah. Yang penting orang paham penggunaannya. Oke. Retest kali kedua, ketiga valid lagi. Valid. Still valid. Pahamkan cara marking dulu. So sekarang nih belajar marking. Sebab susah saya nak terangkan apa yang orang tak paham. Kalau saya just bagi contoh macam ni, orang tak buat, susah saya nak bercakap. Kalau saya cakap, kalau saya just bercakap dan bagi contoh macam sekarang ni, kelas kita boleh siap dalam 30 menit. Tapi saya nak orang try marking. Orang bagi sengsara ya admin tuh. Kalau lukisan orang tak contoh tak kisah pun, tak kisah sangat. Sebab kalau yang kita just nak tahu minor dengan major direction, dua benda tu ya. Apa yang penting bila price sampai zone tu and then apa dia buat dekat
masa sekarang. Orang makin cantik cemana sekalipun, tapi kalau tak ada confirmation, I mean salah direction, salah minor direction and major direction, orang still kena sell. Siapa yang blur, korang simpan soalan, esok kita buat lagi Zoom. Boleh tahu nggak Max, kalau Zonto tak boleh tahu. Kecuali dia ada satu sentimen, macam gol bila kena umum Trump kena apa tuh COVID. Kecuali macam ni ya. Ini nanti ya, sabar. Ini takut yang baru belajar ini tak dapat kecap, so nanti ya. Nah tahu zone breakout tuh senang ya. So pertama kali belajar di sana, nah itu saya cakap saya akan hantar dalam 10 screenshot 5 SBR, 5 RBS. Korang tengok macam mana cara saya marking, and then korang tiru. Buat dekat P yang lain, and then send dekat admin. Siapa yang betul tuh, kita akan letak dalam satu channel homework. Major and minor tuh apa Max? Ini bab multi time frame. Sabarlah dulu. Saya suggest bagi yang baru letak line chatnya Max. Line chatnya. Sebab saya ini memang serius saya tidak guna line chat. Dari dulu saya tak guna line chat. Kalau line chat nanti ya orang tengok style saya marking baru jelas. Dalam scenario yang jarum-jarum tuh penting kah? Penting. Sebab yang jarum-jarum tuh weakness tuh ataupun shadow itu menunjukkan rejection. Oke, macam yang ini. Kita ambil yang terdekat. So ini menunjukkan rejection. Sebenarnya apa tadi itu? Sebenarnya lah terms lagi banyak rejection, lagi secara yang betul. Lagi banyak shadow yang cucuk, okay. Lagi kuat rejection tuh. Itu baru betul. Oke, macam ni ya. Janganlah berapa banyak dia reject. 3 pajak. Berapa nih? 4, 5 pajak. Means dia lagi strong lah. Jangan pula orang kira, oke ini sideways ya, sideways. Jangan pula orang kira total rejection dekat atas, total rejection dengan dekat bawah. Dan pandai-pandai orang entry buy pula atau sell. Tak, dia bukan macam tu. Sideways ni orang kena tunggu breakout, solid breakout. Okay. Dia tak close candle macam ni. Okay. Sebab week ni dia menandakan rejection yang ni. Shadow ni, kita pakai shadow lah senang. Okay. Shadow ni dia menandakan rejection. Berbanding, coba kita tengok dekat sini. Sini shadow dia pendek kan. Nih. And then ada satu lagi dia close dekat high ini. Okay.
Letak dalam nota orang, wick yang panjang, teman-teman banyak dia cucuk nih, itu menandakan strong rejection. Kalau dia nak junam pun, dia kena break dulu. And then dari tes, orang sell, baru dia meneruskan perjalanan. Kalau breakout ada wick, dia boleh ada wick, tapi dia kena wick yang kecil. Dia kena shadow yang kecil. Macam nih. Dia solid lah, solid. Kalau kena tengok juga body candle dia. Nah, apa nama tuh? Candle, body candle. Nah, ini tips penting. 30 pips ke atas. 30 pips ke atas adalah momentum. Ini tak sampai pun. Sampai kan tak? Yap. Nah ini. Tinggal video Max paham, tinggal soalan dalam ini jadi benar terus. Kau ambil nota sendiri ya. 3 pips ke 30, 30, 30. Bagi sabar burung, stop dulu kamu tanya soalan. Cucuk banyak strong rejection, betul tak? Betul, betul. Sebab dia makin banyak, bukan white, dia bilang weak, dia bilang ICK. Makin kuat. Macam tu ah. Dia bukan, oke, SNR ini dah kena tes sebanyak 3 kali. So dia rejection dia weak. Dia bukan macam tu. Oke. Orang kan tunggu breakout baru boleh. Dia bukan, jangan expect something yang tak masuk akal. Kita play safe. Biar market buat kerja dulu. Biar dia bagi clear direction, biar dia bagi clear breakout, baru kita masuk. Jam itulah kurangkan risk. Siap, sabar dulu kamu, saya baca dulu. Max, mostly breakout akan ada retest. Siap, mostly breakout akan ada retest. Kalau yang clean breakout tuh itu disebabkan oleh sentimen. Sentimen ini yang tiba-tiba berlaku. Macam minggu nih ya. Macam minggu ini tiba-tiba ada news Trump kena COVID. Gold pacak. Nah, yang nih. Tak ada retest. Pacak terus. Tapi ini nanti ya. Ini multi time frame punya bab nih. Bagi contoh mau tengok strong or solid breakout. Solid breakout tuh macam ni lah. Oke, atas nih. So yang nih solid. Yang kena close dekat highest yang nih. Highest nih. Yang paling tinggi lah. Dia break and close atas tuh.
Lepas break. $30 nih untuk time frame Juan lah kan. Ini multi time frame, saya tidak akan cakap lebih pasal ini. Sebab sepatutnya candle ini bab lain. Nah, bersemantik betul. Bagi burung mix makan apa kamu nih? 30 poin. Betul. 30 pips untuk semua P. Kecuali gold. Gold ini kurang ajar sedikit. Alamak. Gold ini orang tengok breakout dia. Tengok. Kalau kita pergi M5 pun ini pun 50 pips sudah. Sabar lo. Newsman peranan. News nanti sabar. SNR karena dari body ke shadow. Yaps, dari body ke shadow. Contoh kalau kita makin resisten dari atasnya. Macam ini. Apa yang blur? Nanti ya saya pakai example. Stephen Solan. Momentum tuh candle banyak ke atas ke max. Kalau banyak ke bawah, itu kalau ke atas dia buy lah. Kalau dia ke bawah dia sell lah. So mostly yang saya bagi sekarang ini adalah contoh untuk kita buy. Untuk kita buy position. Kalau sell ini sell pun benda yang sama juga dia buat. Kayak contoh macam ini kan. So kita ada support, resisten atas nih. Oke. And then yang ini break. Tengok berapa banyak dari tes nih. Retest. TP bawahnya. TP wajib. Sell. Nah, kalau nak kurangkan SL tuh dia ada rahasia ada dekat sini. Max tak jawab pun saya tanya. Banyak sangat nih bro. Magic Daniel. Max tak jelas ambil week yang mana untuk walking zone SNR. Sabar. Orang tengok contoh saya nanti baru jelas. So kalau kita tengok macam ni, saya kurang fokus cari breakout mana yang jelas, yang tak jelas. Sebab dah lama tak buat backtest kan. Maka saya cakap 5 RBS, 5 SBR. Dan orang buat, kalau majority dah paham, kita proceed to next bab dalam SNR. Kenapa Jimmy?
Compression sabar lah bro. Oke, kalau current price kita ada dua support di sini bawah nih, resistance atas nih. Nah, tunggu mana dia break. Tapi kalau gabung semua, ini saja sebagai orang tengok. Kalau udah gabung semua. Besok bila ya kita buat mapping. Besok tengah hari lah kita buat mapping, boleh nggak? Ah sama nih. Ini sideway. Nah, ini sideway, ini pecah, candle ini break. So sekarang ini dari tes. Nah, sekarang ini dari tes. Mapping ini 30 berapa menit? Ya, 15 menit settle lah. Kejap ya. Sok jam 12. Oke, boleh. Oke, tak apa. Oke, sekarang nih soalan. Apa yang orang tahu paham pasal SNR nih? Kalau breakout tuh, kalau sebenarnya kalau nak tengok paham nggak tak paham, orang kena buat dulu, and then kalau ada soalan baru tanya, and then baru saya tahu apa yang kurang untuk saya tambah. Ada ketemu fake. Apa fake ini? Fake ini apa? Fuck off. Tak, gurau. Sentimen dan compression ini bab lain. Sekarang kita fokus SNR dulu. Sabar, burung. Nah, baru nampak mukaan. Bahas dengan false breakout. False breakout nih terjadi sebab orang tak paham pasal multi time frame. Nah, itu yang terjadinya fake out sebab orang tak paham pasal multi time frame lah, senang. Kenapa price bergerak? Semua itu ada reason. And then orang boleh identify adakah dia false ataupun dia tak. Kalau orang paham multi time frame nih. Minum air dulu max 10 menit. Air di luar. Zeras. Kira max makin resisten atau support, makin shadow yang point. Ini nanti kalau kita ada gabung, oke, kita ada berapa lagi ya? Kita ada 3 benda ya yang basic nih. SNR, trendline dengan SND. Kalau kita gabung 3 nih, orang akan dapat satu marking yang June. Orang boleh gunain untuk scalping, intraday, and then swing. Kita slow. Jadi before entry adalah kita kena tengok every single TF ya. Kalau ada masa tengok every single TF. Kalau tak ada masa tengok H1. Single time frame pun boleh ya. Yang penting ada SL dengan TP. So macam mana pun kalau price na break zone yang kita making itu dia tetap akan break. That's why kita ada risk management, money management. GTM. Apa nih GTM nih? Sama nak belajar lagi. Vibo nih sebenarnya untuk TP ya. Kalau tak guna Vibo pun boleh juga tengok TP. Dia sebagai penambah perisai. Gitu. TP di zona SNR pun cukup lah.
SNR itu tanda zona, loncat ke shadow. Dari body pergi apa nama tuh? Pergi shadow dia tuh. Homework bila Max mau secepat yang mungkin lah. Lagi laju orang buat, lagi laju orang paham, lagi laju kita nak proceed pergi next step tuh. Di sini yang valid 2 point kan. Yap, orang tengok ya saya punya marking lepas nih. Nah, ini pun ada contoh sini. Break, retest, entry sini. Yang ini pun ada. Dekat sini pun ada. Banyak nih kalau orang tengok. Sini pun ada. Mana lagi? Oke, sama tuh untuk sell. Untuk buy. Kalau sell nih. Break, retest, entry, kena TP. Kalau banyak saya bagi contoh buy, kita cari sell. Nah, sini. So, break, retest, entry, kena TP. Sama juga di sini. Nah, kecil sangat ya. Nah, sama juga. So, break, retest, entry, kena TP. TP kita di sini ya. Nah, jangan hold lama-lama. Kalau hold lama-lama tuh boleh juga. Tapi kan nanti tengok keadaan lah. Tapi kalau nanti tengok single time frame udah cukup loh. Terbaik. Hanya entry breakout SNR aja tuh. Nah, ini just intro, baru intro. Baru SNR pun belum trendline, belum SND. Belum. Yang paling penting multi time frame. Ini ada dua ya. SNR dengan multi time frame boleh. Orang just guna SNR and then guna SNR and then apa nama tuh? Orang pro dekat multi time frame settle. Ataupun satu lagi orang pro dekat trendline and then pro dekat multi time frame settle. Orang pro dekat SND and then pro dekat multi time frame settle. Sebab key point kita di sini adalah multi time frame. Dia bukan oke ini gabung nih, ini gabung nih, ini gabung nih. No. Dia bukan tuh. Dia pasal multi time frame. Oke, saya tengok dulu. Dia max pakai SOP lah. Dia nak bagi ke orang paham sebelum ajar SOP. Yap, betul. SOP nanti bagi paham dulu. Sebab kita nih kalau orang nak short term forex nih, kalau orang anggap forex nih sebagai short term, baru orang download apps KIS 918. Nah, senang tekan. Kalau short term kan. Jadi kalau orang pikir long term, nah sinilah tempatnya, forex lah tempatnya. Kalau orang nak short term, download ya KIS 918 tuh, settle. Tekan-tekan, masuk duit, cuci. Masuk 10, cuci, 100, settle. Tekan-tekan habis duit. Telah kan, orang kena pikir lah, forex nih, lo ingat main-main nggak? Ini transaction 5 triliun per day. Ada link affiliate tak KIS 918 anjay betul. Soalnya sama ya, yang penting orang kena tengok ada satu masa, oke, ada satu masa SNR-nya tak cun, tapi trendline-nya cun. Punahlah trendline.
Ada lagi trendline-nya tak Jun, tapi SNR-nya jelas. Gue nilai SNR. Tapi yang penting multi time frame. Max saya bingung tengok chat. Tengoklah lama-lama. Pandai lama-lama dia banding sana tuh. SND dan SNR perkara yang sama. Yap, perkara yang sama, tapi cara marking dia lain. Ya ada certain types. Homework yang diantar nanti tuh. Orang buat secepat yang mungkin lah. Kalau tak, lambat lah kita nak proceed. Ya. Orang buat lah, orang marking bagus-bagus, orang buat bagus-bagus. Sambil breakout. Oke. Nampak tak? Orang nampak tak? Tentu kan senang. Puluh kali 5 ya. Kalau saya 5 ya. Bisa nang orang buat 20 RBS, 20 SBR. Ini yang newbie lah. So kalau orang tak paham nih, kirim salam lah dah paham forex. Expand power time zone lagi next bila market aktif. Ini nanti ya. Ini panelnya seselit-selit. Lepas candle break, lepas itu ada weak rejection. Candle break. Ya. Weak rejection. Itu yang lepas dan break. Dia macam ni ya. So ini dikira rejection lah. The break, hop, hijau, hajak. So yang benda-benda ini sudah strong rejection lah. Ini tampilan ya. Dari retest. Yang dari retest. Ini masa news hari itu. Ya lepas break betul-betul sebelah tuh. Yang nih. Ini ini. Apa kata syllabus? Tak boleh, sebab banyak yang newbie. So kita kena step by step lah. Kalau udah semua ada paham basic, memang lagi ya. Memang bab kita multi time frame ya. Tapi ini ada yang basic. Tunggu masa candle plus dulu on next, baru tahu itu rejection. Yaps, betul. Dia break nih. Oke. Dia pergi sini. Tunggu dia reject balik atas RBS nih. So ini kita anggap rejection. So next candle kita entry terus. Kita entry SL di mana, bawah ini, TP di mana, look to the left, highest nih. Oh, siapa yang conteng nih? Nggak conteng. Oke, paham. MTF nilai session. Nah, MTF sekalian hari last burung. Paham nggak Stephen? Sama siapa saya lupa. Jadi ulang sekali lagi Max apa? Kan resistance support ada banyak week. Macam mana tahu retest pergi ke week mana?
Terus orang kena M yang terdekat dulu. Contohnya sini. So, kalau orang tengok ini adalah satu zone ini. Nah. Full news tak. Saya entry lepas newsnya, macam hari itu kan. Saya entry lepas ada directionnya. Jangan marah. Yang tak paham boleh tanya. Yang napa itu tengok screen saja, jangan masuk konsep. Kita orang tak paham, satu tanya. Yang napa boleh dipersilakan tengok screen Max. Saya tak ajar news. Sebab news penting kan news. Yang penting sentimennya lah. Atau lagi orang kena ingat, kalau Trump meninggal, Pak Gol ini pacak nih. Serius. Shadow panjang tuh disebabkan news. Tak lah, tak semestinya. Lepas news selesai dia tetap akan respect technical kan. Yap, betul. Bahwa bodoh Trump meninggal. Gol pacak maksudnya apa? Kalau gol pacak maksudnya Trump meninggal. Untuk anime biasakan jargon atau keyword dalam bahasa. Betul. RBS, SBR, high low high. Ini market structure ini nanti. Trump hidup gol jenam, betul. Saya kalau orang tengok election sekarang, Trump dah menang lah, debat hari itu pun dia menang. Sebab Trump ini dia otak bisnis. Dia kalau deal dengan orang ataupun berdebat dengan orang itu memang makanannya tuh. Tapi Simpson ramal, Trump mati. Gimana tuh? Serius guys. Itulah oke kan nih. Saya pun tanah lama-lama sangat nih. Orang buat dulu apa yang tidak paham nanti saya kasih terang. Oke ya. Oke, homework tuh kamu buat ya, kamu tengok ya dekat mana-mana time frame, tengok ya dekat mana-mana time frame. Tak kisah M1 kah, M5 kah, M15 kah, tak kisah. Yang penting korang paham konsepnya. Korang try dulu buat, korang try dulu marking, and sebelum korang marking tuh, korang tengok dulu cara saya marking. Lepas nih. Oke? Alang-alang dah semua oke dengan SNR. Mapping goal terus lah Max. Sebenarnya saya tak suka mapping jong minggu nih. Sebab kalau esok ada gap, jangan. Kena buat kerja 2 kali lah. Saya suka tunggu market jalan dulu baru kita mapping. Gap tuh apa Max? Gap nih. Ini nanti lah. Gap nih. Tapi trading view tak ada gap. Nanti ya. Mana nih? Soalan kan nih, Stephen. Marking nih macam Max buat tadi tuh yang kena tanda-tanda N buat garis di chat tuh. Yap, betul. Backtest. Biasa Max start mapping pukul berapa? Saya bangun, cuci muka, buka PC, marking. Itu kalau ada setup, saya bagi terus di grup.
Kenapa gold sell? Ini kan, apalah kamu nih? Terangkan kenapa? Dia konsep yang sama ya. Kan masa tuh gold sini atas nih. Kan. And then ada resistance ini. Nah, tapi saya tak sell sini. Saya sell bawah nih. So ini breakout. Dia breakout yang tepi ini. Reentry lah sini yang nih. So inilah reentry dia. That's why kalau orang tengok balik entry satu sini. Si entry sell dekat sini. Nah. TP tinggal sebelah. Kalau sini dia ada something nih di sini nih. Kalau kita pergi dekat M1. Nah, dia adalah support. Ini. Kan senang. Full margin, tunggu dia buat direction. Full margin ini berapa pip nih dia bagi? 68 pip, 70. 60 pip lah. Ini tak gosok tinggi. Benda nih. Next kalau kita hold ujung minggu, Isnin open kalau ada gap dia langgar TP atau sell. Dia depends on broker. Ada broker dia akan kira tuh sebagai slippage. Slippage ya, tak ingat. So, udah lama. Guna MetaTrader buat mapping pun boleh guys. Boleh. Oke tak? Depends on broker, saya tak paham. Line broker, line rules. Aku nak ingat tuh. Slippage ni ada Igno SL ataupun ada Igno TP. Max bangun pukul berapa? Jam 7, jam 8. Kalau dulu memang jam 3, jam 4 petang baru bangun. Tapi sekarang nih Max yang dulu bukanlah Max yang sekarang. Oh, macam tahun kerja juga lah. Sel dengan Petronas berlainan peralatan yang dan polisi. Yap, betul. Engulfing itu adalah pressure rejection jelaran. Engulfing itu adalah signal untuk reversal. Signal untuk reversal. Ini just signal. This is not our entry. Our entry adalah yang detach balik nih, Ninjunam. Itulah entry dia. Wahai burung-burung sekalian. Max patah balik yang sell 70 pip tuh. Apa nih? Selalu max buat mapping around pukul berapa? Pukul kau boleh? Tidak. Tengah, kalau saya bangun awal cuci muka, breakfast, terus saya buat mapping. Jawab itu memang rutinnya dari rutin saya 3 tahun lepas di Sabah lah. Sebab di Sabah memang saya tidur awal dan bangun awal. Oke, boleh ya? Boleh kan nih? Korang buat dulu, sebab itulah sekarang susah. Sebab saya tidak tahu apa yang korang tak paham. So orang kena buat dulu, sebab sama lah kan. Kalau belajar teori aja, tapi kalau sendiri tak buat, susah juga. Kan? Sado lah. Macam aneh-aneh kan. Esok naik ke turun max, kita buy sell, kita scalping. Oke, nanti aku send ini boleh.
Conclusion kelas hari ini. Oke. Conclusion kelas hari ini. Tidak conclusion. Sebab saya tidak tahu apa yang korang tak paham. Sebab saya just bagi teori ya. Kalau saya bagi teori 5 menit pun settle. 15 menit lah. Lukis-lukis macam tadi tuh, oke ini sideway, oke ini SBR, RBS. Kita bagi contoh dekat cat, bagi 3 contoh aja settle. 15 menit settle. So kalau saya nak ulas lebih itu susah lah. Kalau burung-burung yang sudah pandai ini senang lah. Max, homework tuh siapa yang semak dan betul kan? Adalah adminnya. Mana boleh kasih tahu? Mana tahu kau tulis. GBP macam mana baca di Max chat dengan sedikit. Sok lah. Malah saya tengok nih sekarang. Edwin tuh Jimmy dan Kilon kata burung lain. Burung pipit lain. Boleh recap tak Max? Recap. Nah, recap apa? Yang mana satu? Apalah kamu ini? Sorry, saya tak main game. Max ada SS nih. SS apa? Which one? Saya baru join nih. Alamak, apa pula nih? Overall hari ini punya. Kau tengok aja lah balik video nih. Max bila homework. Lepas ini korang buat terus. So esok saya akan buat balik. Saya akan buat recap balik video nih. Apa tuh sideway, apa tuh SNR, apa tuh apa. Dalam satu bentuk video. Recap apa SNR. Esok mapping Zoom ke Max. Jam 12.30 hari. Tak kisah apa-apa. Download lah dulu, pandai-pandai skip. Itulah betul-betul. Esok live ke? Jam 12 esok. 10 hours from now. Oke Kang? Live tengah hari, ya. Live tengah hari. Tengah hari lah. Oke, boleh tidur. Homework jangan lupa. Major direction itu nanti lah bro. Sekarang nih kita belajar SNR, baru trendline, baru SND, baru multi time frame. Oke, boleh ya. Ini 2 jam soalnya kita nih. Pas ini convert terus, and then saya upload terus. Halalkan ilmu Max ajar ya. Oke. Tanya aja lah. Terima kasih bro ngantuk. Kita santai guys. Oke. Good night guys. Jangan lupa homework. Guys, terima. Oke. Alright.